أنا لغتي، أنا لغتي، أنا، وأنا معلقة معلقتان 10. هذه لغتي، أنا لغتي، أنا ما قالت الكلمات كن جسدي فكنت لنبرها جسدا. هذه لغتي ومعجزتي، عصا سحري، حدائق بابلي ومسلتي، وهويتي الأولى ومعدني الثقيل، ومقدس العربي في الصحراء يعبد ما يسيل من القوافي كالنجوم على عباءته، ويعبد ما يقول. L'horizon culturel arabe s'est ouvert à lui, mais son cœur le guide ailleurs, vers la modernité poétique et l'effervescence politique, vers Beyrouth et la révolution palestinienne. Il a besoin de son peuple, et l'OLP a besoin de son talent. لا إخوة لك يا أخي، لا أصدقاء يا صديقي، لا اطلاع، لا الماء عندك، لا الدواء، ولا السماء، ولا الدماء، ولا الشراع، ولا الأمام، ولا الوراء. حاصر حصارك، لا مفر. سقط القناع عن القناع، سقط القناع ولا أحد إلاك في هذا المدى المفتوح للأعداء والنسيان. فاجعل كل متراس بلد. لا سقط القناع عن القناع، سقط القناع. عرب أطاعوا رومهم، عرب وباعوا روحهم، عرب وضاعوا. سقط القناع. والله غمس باسمك البحري أسبوع الولادة واستراح إلى الأبد. كن أنت، كن حتى يكون. لا أحد يا خالقي في هذه الساعات من عدم تجلى. لعل لي ربا لأعبده، لعل علمتني الأسماء. لولا هذه الدول اللقيطة لم تكن بيروت ثكلى. Beyrouth, notre vie à Beyrouth, ma vie comme celle des nôtres, était très équivoque. J'étais à peine arrivé à Beyrouth que 2 ans plus tard éclatait la guerre civile. Et la guerre a ses règles qui sont bien plus fortes que la contemplation de la langue, de la forme, des métaphores et autres interrogations propres à la poésie. Beyrouth, c'est l'innovation dans la forme et dans la langue. Des centaines de poèmes, même des poèmes d'amour. Et les mots pour dire l'indicible. صبرا تنام وخنجر الفاشي يصحو. صبرا تنادي من تنادي. كل هذا الليل لي، كل هذا الليل لي، والليل ملح يقطع الفاشي ثدييها، ونصف ذراعها الباقي يقل الليل. يرقص حول خنجره ويلعقه، يغني لانتصار الأرز موالا، ويمحو في هدوء لحمها عن عظمها، ويكون بحر ويكون بر ويكون غيم ويكون دم ويكون ليل ويكون قتل ويكون سبت وتكون صبرا. إنني أعتبر نفسي شاعر
estime être un poète troyen, c'est-à-dire ce poète dont personne n'a retrouvé l'œuvre et dont l'histoire universelle n'a pas retrouvé l'œuvre. Ce que je veux dire, sans en faire une proclamation sans appel, mais en gardant une certaine ambiguïté, c'est que j'appartiens à Troie, non que je sois vaincu, mais parce que je suis obsédé par l'écriture des textes absents. Bien plus, j'aurais préféré être vainqueur au sens courant, c'est-à-dire ne pas faire partie d'une société vaincue. Ainsi, j'aurais pu attester ma sincérité, voir si je pouvais me mettre à la place de la victime et écrire son histoire. الشهداء قد كنتم على حق لأن البيت أجمل من طريق البيت رغم خيانة الأزهار لكن النوافذ لا تطل على سماء القلب والمنفى هو المنفى هنا وهناك لم نذهب إلى المنفى سدى أبدا ولن تذهب منافينا سدى والأرض تورث كاللغة. عندي مشكلة J'ai un problème, je l'avoue. Je n'ai pas reconnu ce jour que j'étais battu. Peut-être que l'illusion de la création m'a permis de ne pas subir l'ampleur de la défaite politique et militaire. Peut-être aussi que je ne veux pas voir la défaite. Peut-être n'est-il pas inévitable que la défaite pèse sur la création ou la poésie. 11 astres sur l'épilogue andalou. Au dernier soir sur cette terre, plus rares sont les roses. 11 recueils écrits à Paris. Son exil le plus lointain, le plus prolixe aussi. Mon séjour à Paris fut le fruit du hasard, un pur hasard. Si j'étais parti de Beyrouth pour une autre ville, Londres par exemple, je me serais installé à Londres ou à Chypre. Ce fut un pur hasard. Le fait de ne pas connaître le français est peut-être l'une des explications de mon amour pour Paris. Je suis resté en marge de la vie française et cela m'a donné une plus grande liberté pour être qui je veux, me comporter comme je veux, marcher dans les rues sans que quiconque me reconnaisse ou m'aborde. Je ne peux pas m'installer au café dans une ville arabe. Les gens me connaissent, me saluent. Je ne peux pas lire mon journal. Je ne peux pas arriver seul. Ici, je suis un inconnu. Cher Mahmoud Darwish, c'est un grand honneur pour moi de vous remettre aujourd'hui les insignes de commandeur de l'ordre des arts et des lettres. C'est aussi à Paris que la reconnaissance internationale est venue couronner l'universalité de son œuvre. Darwish est maintenant traduit en une vingtaine de langues. La Palestine des journaux télévisés est entrée dans les pages culturelles et l'enfant chassé de Galilée réinscrit le nom de son village détruit sur la carte du monde.
أقول كلاما كثيرا عن الفارق الهش بين النساء وبين الشجر، وعن فتنة الأرض، عن بلد لم أجد ختمه في جواز السفر، فتصفق لي قاعة المؤتمر 3 دقائق، 3 دقائق حرية واعترافا. فقد وافق المؤتمر على حقنا في الرجوع ككل الدجاج وكل الخيول إلى حلم من حجر. أصافحهم واحدا واحدا ثم أحني لهم قامتي، وأواصل هذا السفر إلى بلد آخر كي أقول كلاما عن الفرق بين السماء وبين المطر. Cette image d'un homme seul dans sa cuisine renvoie immédiatement à l'un des textes les plus forts de la littérature arabe contemporaine. Une mémoire pour l'oubli. Le récit intime et impitoyable d'une journée de siège à Beyrouth, dans un immeuble aux façades vitrées, tourné vers les bombardements. Avant de vivre ou de mourir, l'homme réussira-t-il à se préparer son café du matin? Le café de Darwish est une géographie, un voyage, une métaphore, un rituel aussi ordonné qu'une page d'écriture. أعيش وحدي منذ فترة طويلة، ويبدو لي أنني قد أدمنت على هذه العزلة. Je vis seul depuis longtemps et il me semble que j'ai comme une accoutumance à cette solitude. Ma capacité à partager une vie commune a été détruite. J'aspire violemment à découvrir mon être dans une femme. C'est la meilleure découverte de soi. Mais quant à vivre une vie stable, tout s'y oppose. Mes changements de résidence, même de choix poétiques, et plus fort encore, l'accoutumance à la solitude, au réveil libéré de tout dialogue, de toute discussion, de tout partage. على العزلة والصباح الحر من أي حوار ومن أي نقاش ومن أي مشاركة. Mes heures les plus précieuses sont celles du matin. وأعتقد أن toute interférence sur cette lourde solitude pourrait perturber mon univers psychologique et littéraire. Je ne mettrai pas un terme à cette vie solitaire. Mais j'ai des manques, des appels intérieurs. Il y a la voix du sel dans le sang qui appelle l'autre, mais pas au sens de l'institution.